Иахьа мҽышоуп, ус анакәха, иҟаҳҵоит амчыбжь аихшьаалақәа, иалаҳкаауеит ахҭыс хадақәа. Бзиара шәымаз, аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит: Аслан Бжьаниа усутә визитла Москва даҭааит. Аԥсны Ахада иаԥхьахо агаразы аҽырҩрақәа мҩаԥысит Бзыԥҭа. Еснагь ацхыраара иазыхиоу арратә госпиталь ахирургцәа ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Аҵарадырра змоу абиԥара, агәыӷра ҳазҭо аԥеиԥш. Ҳхәыҷқәа рхатәы бызшәа иазхьарԥшны агәыбылра шдырктәу, уи аҟны аметодика ҿыцқәа рхархәара шалшо атәы апедагогикатә институт адиректор Ирина Кәакәасқьырԥҳа лыҿцәажәараҿы. Ииасуа амчыбжь азы ихадаз ажәабжьқәа ааркьаҿны еиҭашәгәалаҳаршәоит ишәыдаагало ахҳәааҿы. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Москва даҭааит усутә визитла. Имҩаԥысит Урыстәылатәи аекспорттә центр аиҳабы Вероника Никишинеи Аслан Бжьаниеи реиԥылара. Ахәаахәҭреи аекономикеи усхкқәа рҿы ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи рырҿиареи ҳәа ақәызҵо амеморандум нап аҵаҩын жьҭаарамза 7 рзы. Урыстәылатәи аекспорттә центри ҳареи ҳаимадарақәа рырҿиара ҳбизнес азы алшара ҿыцқәа шаанартуа агәра ганы дыҟоуп Аԥсны Ахада. Москва еиуеиԥшым иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо аԥсуа студентцәа дырԥылеит Аслан Бжьаниа. Ахада иҳәеит дара рҵареи рхымҩаԥгашьеи алҵшәақәа рыла ишышьақәгылоу ҳмилаҭ азы агәаанагара. Аслан Бжьаниа дырзааҭгылеит аҳәынҭқарра аргылара аусхк аҿы ихадараны иҟоу азҵаарақәа. Уи астратегиа аметодика алхраҿы аԥсабаратә ресурсқәа ииашаны рхархәашьа иааннакыло аҭыԥ атәгьы иҳәеит. Астудентцәа алшара рыман ргәы иҵхоз атемақәа рылацәажәара, Ахада азҵаарақәа иҭара. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит дасу ҳлагала аҳәынҭқарра аргылараҿы ишахьыԥшу уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Мы остаёмся абхазами, мы любим свою родину. Наша вторая родина здесь, в России. Мы любим Россию. Россия любит нас. И вот этот вектор должен быть продолжен. Есть разные люди, Россия большая. Есть политики, эксперты, которые говорят вещи, которые, возможно, нам нелицеприятны. Тем более надо дорожить теми руководителями, которые вектор проводят по укреплению отношений с Абхазией со стороны России. Поэтому это очень важно. Проводником союзнических отношений, уважительных отношений друг к другу могут являться только люди, граждане, студенты, которые получили образование здесь, люди, которые чувствуют свою принадлежность и к Абхазии, и к России. Аиԥылара аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит «Амш еикәшара» ашәахьатәи аҭыжьымҭаҟны. Аԥсны Ахада ихраҿы агаразы аҽырҩрақәа мҩаԥысит Бзыԥҭа. Апрограмма иалан еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩра. Убри инаҷыданы аҽыбӷаҟазацәа рҟазара аадырԥшуан ҽыла ампыл асреи аҵәеигәыдҵареи рҿы. Атәыла Ахада ихраҿы агара зылшази иара аҽырҩра шымҩаԥысызи ртәы ҳзеиҭеиҳәоит ишиашоу ицо аефир аҿы аицлабрақәа ахҳәаа рзыҟазҵоз сколлега Адгәыр Гәынба. Ҳаиҿкааҩцәа, Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы, убасгьы Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа, апрограмма иарбан аҽылампыл, аҵәеигәыдҵа, аҽырҩрақәа, бжьба-ааба аҽырҩра арбан, аха иахьатәи амш азыҳәан аҽырҩра хадас иарбан, абжа минуҭқәак ирылагӡаны имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала аҽырҩра 2400 метра. Уаҟа ахԥатәи, аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Беслан Аԥҳазоу иҽқәа иааныркылеит, актәи аҭыԥ ааннакылеит Надар Ҵышәба иҽы Радеда. Сынтәатәи ашықәс азыҳәан ари ихьӡара бзиоуп аԥшәма изыҳәан, аҽыбӷаҟаза изыҳәан, избанзар ари ҽырҩра хадан, аҽыццышәқәа Урыстәыла иҩуаз, иара араҟагьы алҵшәа бзиақәа аазырԥшхьаз ибзианы иқәгылеит. Убасгьы апрограмма иарбоуп Владислав Арӡынба ихьӡала аҽырҩра, Сергеи Багаԥшь ихьӡала аҽырҩра. Аусмҩаԥгатә далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, убасгьы аспорт хаҭала ахшыҩзышьҭра азҭо анапхгара азызуа, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьопуа. Даҽакала иазгәаҭатәуп, иара убасгьы иазгәаҭатәуп ауаа шырацәаз, иахьа амшгьы бзиан, ирацәаны ауаа аднагалеит ари аусмҩаԥгатә, ажәакала, ныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵан ахәаԥшыҩцәа. Убри инаҷыдангьы иазгәаҭатәуп араҟа ибзианы ишыхәмарыз Ҟәланырхәааи Гаграаи аҽыла аҵәеигәыдҵеи аҽылампыли. Иара убас апрограмма иарбан аҽырԥара конкур ҳәа изышьҭоу, уи ақәгыларатә ҟазшьа аманы. Бџьарла имҩаԥысит аусмҩаԥгатә. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Александр Михайлов. Диит Калдахәара ақыҭа, ашколгьы уаҟа далгеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ианашьан Агәымшәаразы амедал. Александр Михайлов далахәын уажәы Донбасс ицо иҷыдоу арратә операциа. Дҭахеит цәыббрамза 26 рзы Бахмут ақалақь аҿы ахәцәа ралгараан. Донбасс аибашьра иҟоу иахьатәиуа иахәҭоуп, уахь срыцзароуп ҳәа 63 шықәса ихыҵуаз уахь дцеит, уагьы дагьҭахеит. Излаилшоз ала, иҭахашьала, иара иқәра злаҟаз алагьы, медсанбат аҿы скорая помощь машьына аҷкәынцәа ихәны иҟақәаз ҭызго ҳәа дышнеиуаз амина иаахт, уа хаҵа нас дҭахеит. Иҽиҵәахӡомызт, ихы ихьчомызт, аԥсуа патриот ҳәа иҟаз, аԥсуа патриот цқьа. Ианакәызаалак игәы блон. Аибашьра аналагоз, аԥсуа аибашьра, ҳарҭ ақырҭқәа ҳанеиҿагыла, сентиабр мзазы, Гәымсҭа ҳәа ажәылара аганахьала, ақырҭуа итанкқәа ндәықәла убра дырҿагыланы деибашьуан. Уи ашьҭахь Гагра ахақәиҭра анааргоз, аӷа данықәырцоз, уа агәыԥ даланы. Абри ижәлагьы доурысуп, нас ианшьцәа, нас ара иаҳдароуп, Каитанаа роуп. Уара абра уаҳҭахуп ҳәа, аҳәынҭқар иаҳабацәа роума, егьиума, абас адҵа ирҭеит. Ари абџьар аагара Урыстәылоума, егьыс инхыҵаамтә иаагара имариаӡамызт. Убри уара уҽҟазоуп, уара, уара иудыруеит, ауаа умоуп, Урыстәыла нас иара арроума, ара амышьҭахьоума, убра дыҟан нас, иуацәа, иҩызцәа, убарҭ рхы надкыланы, абри адҵа уаҳҭоит уара, нас абри абџьарқәа абрахь шьхалоума, ганахьоума, иааугаратәы амч улоуп ҳәа. Убри даҿын. Уи аамышьҭахь иаҳдыруа ауп, ижәдыруа абра ауп, иара иҭаҳцәа Гиннес Москва ицеит, убра инхон. Арратә госпиталь хада аҳақьымцәа рыӡбахә шәмаҳацкәа шәыҟам. Рзанааҭ бзианы иахьырдыруа адагьы, рыуаҩра, рыламыс ачымазаҩ заҟа дыгәцараркуа. Ахәышәтәырҭа ахыбра аҭагылазаашьа шыбааԥсугьы, ахирургиа аҟәша еиҭашьақәдыргылеит ааигәа. Еиқәыршәоуп ҳәызбада аоперациақәа рымҩаԥгара алзыршо алапароскопиатә мыругала. Зыҩаӡара ҳараку аҟазацәа ҳәа ахыԥша роухьеит. Ҳазҭоу амчыбжь ҭаарамза 2 рзы адунеи зегьы аҿы жәларбжьаратәи аҳақьым имш азгәарҭон. Апациентцәа рабжьгарақәа ари ахәышәтәырҭахь ҳнанагеит. Ҳахәаԥшып. Ахирургиа аҟәша ҳаҩналеит. Иахьа пациентк иоуп ишьҭоу, асааҭ-бжак аԥхьа дԥырҟан, апалатахь диаргахьеит. Шәхы шԥажәбо? Вот так вот. Аҳ еиԥш. Даара џьабаа сыдырбалеит аҷкәынцәа сара. Иара усгьы урысшәа ауп, ԥсышәа ауп ишцәажәозгьы, иара ус ахьыҟаз. Убри очень мне приятно, даара сгәы иахәеит. Аоперациа ҩ-сааҭк аҟара ицон, избанзар аоперациаҿы хәыҷык акәамаҵамақәа аман иҟалеит, ҳпациент паховая грыжа ҳәа ззырҳәо акәын имаз, аха агрыжаҿы червеобразный отросток, аппендицит ҳәа ззырҳәо, агрыжаҿы иҭан. Убри аҟынтә апациент ҩаԥхьагьы дмаргәамҵырц азыҳәан аппендицитгьы аԥхьа изаҟаҳҵеит, нас агрыжа ҳәа ззырҳәо. Апҟаҩ қәыԥш Руслан Мықәба шықәсқәак роуп иҵуа аусура далагеижьҭеи Аԥсны арратә госпиталь аҿы. Инапы иануҵаз азы угәы рҭынч рҳәоит иколлегацәа, имоуп ачымазцәа рыгәрагара. Далгеит Санкт-Петербургтәи арра амедицинатә академиа. Раԥхьатәи аоперациа Аԥсны имҩаԥигеит аинтернатура данахысуаз, ҳәарада, дшәон. Острый аппендицит ҳәа ахьӡуп, асолдаҭ иҿы аԥхьаӡатәи аоперациа, асолдаҭ изаст. Зегьы сгәаанагарала, дарбанызаалак аҳақьым имацара ашьақәыргылара даннеиуа дшәоит, ааи, ҳәарада, саргьы хәыҷык унапгьы ҵысуеит, агәшәара умоуп. Зегь реиԥш саргьы ус иалкааны сымшәаӡакәа ҟасҵеит ҳәа сызҳәаӡом, хәыҷык ашәарагьы ыҟан, аха зегь маншәалан ицеит. Руслан иҳәоит, азанааҭ алхраҿы гәыҩбара ахаангьы ишимамыз, еснагь идыруан амедицина ишадиҳәалоз иԥсҭазаара. Ирымҳәо, мечта детства ҳәа ус, да, убри сшыхәыҷыз аахыс сгәы иҭан аҳақьымра, аҳақьымра ҳәа. Именно абри аԥҟара аганахьала ҳәа ус схәыҷнаҵы исҳәомызт, аха абри ичмазаҩцәоу ауаа рыцхраара ҳәа. Ус, нас аҵара саналагагьы, хәыҷык са иаҳа сазнеит аԥҟара аганахь иаҳа сеишыстәу, избанзар абри атерапиа аганахь иуҳәозар, иаҳа уиаҟара сгәақәмызт. Иаҳа абри ачымазаҩ уизааигәаны, иара унапала ацхыраара аниуҭо, иаҳа сгәы иаанагеит, ус иаҳа еиӷьуп ҳәа, са схазы изысыԥхьаӡеит. И нас аԥҟара аганахьала уже иагьацысҵеит аԥхьаҟагьы еиҳау аҵара. Аҟәша агәыцә шьақәдыргылоит аспециалист ҿарацәа, дара реиҳараҩык Урыстәыла апрофильтә медицинатә ҵараиурҭақәа аушьҭымҭацәа роуп. Ишқәыԥшугьы имҩаԥыргоит иуадаҩу аоперациақәа, абжьаратәла мызкы ахьы 20 рҟынӡа инаӡоит, планла иарбоу реиԥш хырԥашьа змамгьы налаҵаны. Планово иҟауҵо аоперациақәа уи уазхианы унеиуеит, зынӡа умак ирацәамзаргьы ҟаҳҵоит. Егьи экстренно ҳәа изышьҭоу аоперациақәа, урҭгьы, абри ишаҳҳәаз еиԥш, аппендицит ҟалоит, желчнокаменная болезнь, острый ҳәа иззырҳәо, перфорация полых органов, то есть ирацәоуп ус, травма, ДТП, то есть уи аԥхьаӡара цәгьоуп, ишыҟоу еиԥш, адежурстваҿы иҟоу ишиқәшәо еиԥш, уи азын хыԥхьаӡарала аҳәара цәгьоуп, аха ус операциақәа рацәоуп. Гәында Гарцкиаԥҳа зынӡа дышқәыԥшугьы апациентцәа рыбзиабара лырҳахьеит. Аҵара анхлыркәша акыраамҭа Москватәи ахәышәтәырҭаҿы аус луан. Уа илоуз аԥышәа лусура аҟны лхы иалырхәоит. Ара имҩаԥылгоит агинекологиа, аендокринологиа рганахьала имариам аоперациақәа. Аколлектив зегьы еимаданы русура шьақәгылоуп. Уи алҵшәа бзиақәа аанамышьҭыр залшом, лҳәоит аҳақьым. Когда ты работаешь в хирургии, естественно, не зависит одна работа от тебя. Начиная от санитарки до оперирующего врача, всё это вот, если суммировать, для реализации именно того итога, к которому мы стремимся вот для пациентки, естественно, вот комплексно мы все вместе работаем. Естественно, не только я одна работаю, допустим, большие объёмы операций, естественно, у нас там бригада уже, один хирург, второй, анестезиолог и младший медицинский персонал. Ара имҩаԥыргаз адиагностика аоперациақәа 200-ҩык инарзынаԥшуа аҳәса алшара рнаҭеит ахшара риуразы. Адемографиазы урҭ ацифрақәа рҵакы еилкаауп. Более 200 пациенток, которые забеременели после, я делю их именно, это документально подтверждено, как бы всё это в базе, в электронном варианте всё сохранено. После и хирургического, и консервативного лечения суммировать, если более 200 уже как бы физиологично наступивших беременностей. Идыруп аҳақьым иус акыр аџьабааи аамҭеи шақәырӡтәу, аха азанааҭ бзиа ианумба, алҵшәақәа шыҟамло атәы иҳәоит апҟаҩы Инар Ҩардан. Уахи-ҽни еилых ҟамҵакәа аҳақьым дазыхиазароуп ауааԥсыра ацхыраара рыҭара. И бывает, и в ночное время вызывают как бы по экстренным каким-то случаям. Вот. Так что спать спокойно, вот, бывает, иной раз не получается, поэтому всегда надо быть наготове и начеку. Вот такая шишка меня беспокоит уже долгое время. И расскажите, пожалуйста, что с моей рукой? Да, данное образование называется гигрома. Обычно она появляется в области суставов. Вот, в принципе, удаление данного образования не требует экстренного вмешательства, да, если человеку не приносит какого-то дискомфорта, то в данном случае данное образование не трогают. Иахыҽхәо иаҳдырбоит аԥҟарҭа. Уи еиқәыршәоуп ҳаамҭа иашьашәало амругақәа рыла. Еиҳарак дара рус зырманшәало акәны иҟоуп алапароскопиатә аппарат. Уи иалнаршоит апациент ԥымҟаӡакәан аоперациа амҩаԥгара. Лапароскопическая аппендэктомия, холецистэктомия, ушивание перфоративных язв уҳәа, или даҽакалагьы, уажәы изыманшәало острый живот ҳәа ачымазаҩ данааилак, иаразнак иԥҟара аҭахӡам, акамера ҭаргыланы уахәаԥшуеит, џьара угәы иахьызшьуа акы аҟазар, иара алапароскопиала иацуҵоит, мамзаргьы аарта аҭахар, ушьҭа дауртыр алшоит. Ирҳәоит, ауаҩы иԥсҭазаара аскальпель ҵары иахьыԥшуп ҳәа. Уи амыруга зус здыруа инапаҿы ианнеилак, ихәшәхоит. Апҟаҩы иҭакԥхықәра дууп, ирацәоуп аҭагылазаашьақәа ауаҩы иԥсҭазаара аиқәырхаразы ахирург ирласны аӡбамҭа адкылара аниқәшәо. Мы двумя способами оперируем. Это лапаротомным доступом и лапароскопическим. Лапароскопический — это малоинвазивные операции, а лапаротомии — это уже вот традиционные полостные операции. Объёмы операций, кроме данных, ещё многое мы как бы в данном учреждении выполняем в сфере гинекологии. Также, кроме хирургической части, и диагностические все манипуляции, амбулаторное звено, как бы всё это мы проводим в данном учреждении. Аратәи ахирургцәа ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны апластикатә операциақәа рымҩаԥгара рҽазыркит. Урҭгьы ҟазҵо аԥсуа ҳақьымцәа роуп. Урыстәылантәи иааны ара апациентцәа рыдыркылоит, зегь реиҳа азҿлымҳара амоуп аԥынҵа арҽеира. Аха аҿарԥшӡара анаҩсан агәабзиара иазкугьы ыҟоуп. Пластика аганахьала акәым, аха абри игәабзиара, игәалаҟазаашьа ибзианы иҟаларц азыҳәан иҟазҵо операциақәа рацәаҩуп. Аҽырԥшӡара азыҳәан иҟазҵо ыҟоу? Аҽырԥшӡа азыҳәан, ҳәарада, иҟазҵогь рацәоуп. Ари Аинар Хьышба Русланович, ҳколлега, уи изаауа абри блефаропластикагьы ззырҳәо абдоминопластикақәа ҟаиҵоит. Уигьы, уи ахьгьы ирацәоуп иаауа апациентцәа. Апҟаҩы илшозеи амедеиҳәшьа бзиа дивагыламзар? Еснагь ачымазцәа ирхылаԥшуа аҳақьымцәа рааигәа иҟоу. Анжела Габуниаԥҳа аус луеит 25 шықәса амедеиҳәшьа еиҳабыс. Деигәырӷьаны илҳәоит аҩбатәи аԥҟарҭатә уада шырзаадыртыз. Ааҭа даҽа уаҭахк ҳамоуп, уа акгьы аҟаӡамызт, просто старое оборудование, иаҳҭахымқәоз убра еизганы иҳаман, аус зымуаз, еизыргаз абри ҷан зыхьӡу убас иҳаман. Аха урҭ зегьы ус уаҳа акгьы ҳамаӡамызт, нас абри ауаҭахгьы ҟаҳҵароуп ҳәа ҳзаведующий Анатольевичгьы зегьы ҳаицәажәаны иҳәан, дҳацхраан, убри ауаҭахгьы дҳацхрааит аҟаҵара. Нас абри ала ҳалаган, нас ҳцеит дальше, отделение аҟаҵара. Отделениегьы дҳацхрааит иӷәӷәаны, уажәыгьы аҟаҵара ҳаҿуп, макьана иҟаҵақәамкәагьы ауп. Ахирургиа аҟәшаҿы ааигәоуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анымҩаԥырга. Ауадақәа цқьаӡа, илашаӡа иҟоуп. Ари аҭагылазаашьаҿы аҳақьымцәа аусура ргәы ақәкуп, апациентцәагьы еиҳа ласы ршьапы иқәгылоит. Хәыҷы-хәыҷла аҽеиҭакра ҳаҿуп, аԥхьаҟа ҳцоит, амаругақәа рганахьалагьы уажә иҳауқәаз рацәоуп, ацхыраара ҳарҭоит. Еиҳараӡакгьы уажәы аус зуа ара Санкт-Петербург академиа иалган иаақәаз роуп, ҳаҟәшагьы еиҳабыгь Санкт-Петербург иалган иааз иоуп. Убри аҟынтә уи аганахьала ҳҽеибаркны иахьынӡаҳалшо аус ҳуеит. Ахирургиа аҟәша аԥшьбатәи аихагылаҿ иҟоуп. Уахь ҳнеиаанӡа иаҳбоз аҭыӡқәа иацы аибашьра иалҵыз иреиԥшуп. Уи угәы еихьнашьуеит, еинаалом ҳзыҿцәажәаз аҳақьымцәеи аус ахьыруа аҭыԥи. Иазгәаҭатәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра агоспиталь аҿы ишырхәышәтәуа аруаа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Алиас Џьынџьал ибзоурала уажәы актәи аихагылаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Иара убас иаарласны аҭыԥ иқәҵахоит уздыԥшыло адәахьтәи аҭыӡқәа. Иагьа рҽазыршәаргьы рымацара рылшара қәаԥкуп. Агоспиталь ахыбреи уи иаҵанакуа адәҳәыԥши реиҭарҿыцразы иаҭахуп шьаҭанкылатәи аусурақәа, иаҭахуп ахарџь ду. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ирацәоуп иажәны игылаз ахыбрақәа еиҭашьақәдыргылаз. Ҳгәыӷуеит, иаарласны урҭ рсиа иалашәап иахьа ҳазҭаз ахәышәтәырҭагьы. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ари амчыбжь азы иазгәарҭон арҵаҩы имш. Арыцхә инамаданы иҳаӡбеит даҽазныкгьы аҵарадырра атема шьҭаҳхырц. Иҟәыӷоу, ахәыцшьа здыруа, здыррақәа ииашаны зхы иазырхәо ахәыҷқәа рааӡаразы иҟаҵатәу. Насгьы ҳхатәы бызшәа иазхьарԥшны агәыбылра шдырктәу. Уи аҟны аметодика ҿыцқәа рхархәареи раларҵәареи шалшои уҳәа ртәы дазааҭгылеит апедагогикатә институт адиректор Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа ҳаиҿцәажәараҿы. Аҵарадырра атема еснагь актуалра амоуп, убри азыҳәан даҽазныкгьы ҳалацәажәап ҳаамҭазтәи аҵарадырра асистема Аԥсны иҟоу аметодикақәа ҳрылацәажәап. Абри шәара изныкымкәа иаажәгахьан Сингапураа рԥышәа. Убри ҳара ҳҿы иаҳархәартә еиԥш аҭагылазаашьақәа ҳазаԥҵома, насгьы ҳара ҳҵарадырра асистема аиӷьтәра азыҳәан лшарақәас ианаҭои? Аҵара асистема имҩаԥнаго аҳәынҭқарраҿы иҟоу асистема ауп, аҳәынҭқарра злашьақәгылоу асистема, аҳәынҭқарра иамоу аҵакы ақәкы Абри ауп аҵаратә система иалнаршо аԥсҭазаараҿы. Аҳәынҭқарратә системаҿы иаҳа авторитартә ҟазшьа, астиль амазар, ахаҭа асистема, усҟан арҵаҩгьы уи аганахьалоуп. Аха уажәы аамҭақәа шыҟоу ала, дара ахәыҷқәа шыҟоу ала, аҵара система жәаҳәарада аҽаԥсахроуп. Иахьа убыс иҟоуп апедагогика аганахьала азнеишьа, ахәыҷгьы арҵаҩгьы субиектуп абри аҵаратә процесс аҿы. Аҵара ааӡаратә процесс аҿы анкьа, нас уажәы иаҳа аҿырԥшы шәзаазго, знык-ҩынтәгьы схы иасырхәахьеит, атрадициатә система аиллиустрациа аназыруа убыс рҳәоит, иаҳҳәап, рҳәеит, аҳаԥшьа, жәытәан ус акәын ишыҟаз ҳтрадициатә системаҿы, асовет система, асовет система ҳахьӡ заҳҭаз аидеологиа ҟазшьа аҭоит, мамзар атрадициатә системоуп уи. Абри адыррақәа ала иурҭәуеит абри аҳаԥшьа, дыррала. Аха абри ахәыҷы ихы шаирхәаз абри адырра, апрактикатә ҟазшьа аганахьала иаҳа имаҷын. Адырра, абни ашәҟәы иану аконтент, убри иҵар акәын ахәыҷы, убри мацара дҩагылан еиҭеиҳәар акәын. Усоуп, убри азыҳәаноуп арҵаҩы дсубиектын, аҵаҩы добиектын. Обиект ҟазшьа амоуп, абри арҵаҩы идызгало, арҵаҩы иҵас, ахәыҷы идызгало зегьы иҵароуп. Уаҳа аҿҟьарҭа имаӡамызт ахәыҷы. Иахьа иара ахәыҷы дшааиуа ала ашкол аҿы, уажәы шәара ахәыҷқәа шәымоуп, ирдыррақәа шыҟоу жәдыруеит, аинформациа аганахьала. Арҵага шәҟәы иану, анеиҳау аинформациа анрымоу ыҟоуп ахәыҷқәа. Уи асистематә ҟазшьа амаӡам, жәаҳәарада, нас ани ашкол аҿы арҵага шәҟәқәа иаҳа асистематә ҟазшьа, апрограммақәа усоуп ишеиқәыршәо. Аха абри ахәыҷқәа ирымоу ринформациа, уара ирдыруа аҽакы раҳәара уаналагалак, уара уроль иаҳа еилаҟәуеит. Убри азыҳәан абриоуп зны-зынла абарҭ ахәыҷқәа интерес зырзаҵам аҵара. Арҵаҩы илҳәо иара арахь аҽакала, ҽа мыругақәак рыла, агаджетқәа рыла иоуеит информациа. Дазиҭахи, дызнеиуеи ашкол аҿы ус акәзар ахәыҷы? Аинформациа иара ихаҭа иԥшаауазар, ихы иалиршозар аинформациа аԥшаара. Убри аганахьала хәыҷык арҵаҩы, нас, лавторитет иаҳа иԥсыҽхеит. Аха иидыруа аинформациа ахәыҷы ихы иархәаны, арҵаҩы лара лсистематә ҟазшьа, лдырра, лпедагогика аганахьала, лметодика аганахьала лдырра аҵаулара лхы иархәаны, абарҭ ахәыҷқәеи лареи ринтересқәа еиқәыршәаны, системно-деятельностный подход рымҳәо, ахәыҷы аусура даларгалатәуп, аҵаратә процесс. Иара абри аурок иҭагӡаны имаҷзаргьы илшаз, акы илшароуп. Имазароуп, образовательный продукт рҳәоит, образовательная продукциа рҳәоит, абри илагала азароуп, ани илагала аԥхьареи аҩреи ацәажәареи мацара акәым, убри иахылҿиааз, ицәырыго, ила иабо, инапы иҟанаҵаз, дызлагәырӷьаша, абри сара исықәҿиеит ҳәа злеиҳәаша, убри аганахьалоуп ишырхатәу иахьатәи аҵара. Усҟан иаҳа аинтерес ауеит. Аҽазныкгьы еиҭасҳәоит, арҵаҩгьы аҵаҩгьы субиектқәоуп иахьа аҵаратә процесс аҿы. Иаҳҳәап, акыра шықәса аус зухьоу ашкол аҿы урҭ рԥышәа, уи наскьаҳгар ҟалаӡом, аха ҿыц иааиуа аусура, арҵаҩцәа қәыԥшцәа, шәгәаанагарала иаҳа даҽакала ирызнарымгаӡо аматериал, иаҳҳәап, ҳаамҭазтәи ахәыҷқәа ирышьашәало, абри аинтерес зыркыша аҵарахьы. Зны-зынла урҭ ақәыԥшцәагьы рдыррақәа иаҳа иҳаракындаз ҳәа ҳгәаанагарагьы ыҟоуп. Сара зегьы абри аҵаратә процесс аҿы арҵаҩ иакәӡам зинтерес сымоу, аҵаратә процесс аҿы ахәыҷы интерес. Ахәыҷы интерес дақәшәон, ахәыҷы дмырхьаакәан, аҵаҩы дмыргәамҵуан, арҵаҩы аҵара игәы ахмыршәакәан аус изузар арҵаҩы, азықәра иахьынеихьоу иоума, иаҳа иқәыԥшу иоума арҵаҩы, усҟан убриоуп арҵаҩыҵәҟьа. Ахәыҷқәа зынӡаск рматрица аҽаԥсахит. Ҳара убри азыҳәаноуп зны-зынла, нас, азҵаара сзақәшаҳаҭу, абри арҵаҩы хәыҷык дацәаашьошәагьы збоит аҽаԥсахра. Абри хәыҷык дзышьцылахьоу, нас узышьцыло иаҳа узымариазар ҟалап, аха иахьа ахәыҷқәа иҳадырҵо аҭакԥхықәреи адҵеи аҽакуп. Абызшәа анаҳҳәа, уи еснагь ҳгәы иҵхо проблемоуп. Лассы-лассы сара исаҳауеит аҭаацәа рҟынтәи абри апрограмма даара ихьанҭахеит ҳәа, ҳхәыҷқәа ирзышьҭыхӡом ҳәа. Ихьанҭоуп зхырҳәаауа абызшәа аҭагылазаашьа ахьысҳароуп изхылҿиаауа. Ахәыҷы бзиаӡаны аԥсышәала ицәажәо азыҳәан ипроблемаӡам аԥсуа литература аҵара, иара аԥсуа бызшәа арҵагагьы иану аҵара. Ахаҭа ус ҳара нас аԥкысгьы ҳамоуп, абри арҵага шәҟәқәа иаҳа методика аганахьала рҿыцроуп иаҳҭаху, нас иаҳа абри арҵага шәҟәқәа абас абри адинамикатә ҟазшьа аҵазар ҳҭахуп, абри астатикатә ҟазшьа, нас абри академизм, егьи убырҭ, убриоуп ҳара хықәкыс иҳамоу, мамзар егьи аграмматика еизаҳуа абжак амухуама, ҩышьаԥҟара шԥоҟоу, абжак рҵаны абжак даанужьуама, абыржәы афбатәиоума, абыжьбатәи класс аҿыма иҟоуп аҭыԥырбагатә хаҿдырга, ииҳа абри астатиагьы алырхит, рҩит ажурнал «Ашкол аԥсҭазаараҿы» авторцәа убри еиқәзыршәо. Ирҳәоит еснагь, ҭаацәароуп нас, ианаашьҭырхлак, аԥҟара рҳәеит, бӷьыцки бжаки ыҟоуп рҳәеит арҵага шәҟәы аԥҟара. Арҵага шәҟәы аԥҟара убри иара иатәны быжьба-ааба позициа амоуп убри ахаҭа аԥҟара. Аԥҟара абжак ҵаны абжак узымҵо ус иҟалаӡом, иаҳҳәап, аԥсшәа здыруа изыҳәан ипроблемаӡам. Даҽа зҵааракгьы сымоуп, ииашоума ианырҳәо, аԥсуа школ ахь ицо ахәыҷқәа абызшәа ашкол иднарҵароуп ҳәа? Мамзаргьы ҳара ҳашколқәа апрограмма дырҵара акәу хықәкыс ирымоу аԥсшәа здыруа ахәыҷқәа ирызку? Уи даара иҵару зҵаароуп. Жәаҳәарада, акы даара ибзиоуп аҭаацәа рхәыҷқәа аԥсуа школ ахь ҳәа иаҳаԥхьаӡо иахьынарышьҭуа. Иахьа абызшәа узымдыруазар ашкол аҿы ахәыҷы дааумган ҳәа иаҳҳәар, уи иаҳагьы ииашахаӡом ус ҳхы иаҭәашьаны иаҳҳәар. Ус аҭаацәагьы рыдгалара ҟалаӡом, аԥсуа школ ахь днеигоит ахәыҷы. Аха ара ишәымбо, еиҿагылеит, аконфликт ҟалеит. Аԥсышәала дзымцәажәозар ахәыҷы иажәа, излеишьҭихуа апрограмма. Иажәа ҳәа рҿиамзар, аԥсышәала дымцәажәозар, абри зынӡаск имариаӡоу утәа угыл, изымдыруазар, ушьҭа арҵаҩы ҳара арҵара ҳалагоит. Арҵага шәҟәы иану, арҵагатә материал, уи ҳара ҳапрограмма иақәыршәаны иҟаҳҵеит, ахәыҷы ибызшәа ахьысҳареи ҳара ҳарҵагақәа еиҿагылеит араҵәҟьа. Убри азыҳәан сара шәсызҵаауазар, сара сгәаанагарала иҿыцу амодель аҽа типк школк ҟаҵатәуп убыс еиԥш ахәыҷқәа рзыҳәан. Уи зынӡаск абри ахәыҷбаҳча инаркны, аҽазыҟаҵаратә гәыԥқәа аԥҵаны, убри дхагалатәуп ахәыҷы убас. Иахьатәи абри ҳара аԥсуа школ ҳәа иҳамоу аҿы ус ахәыҷқәа анаҳкылак, ара арыцҳарақәа ҟалоит, аконфликт алҵуеит, агәамҵра алҵуеит. Аурыс школ ахь еиҳараӡакгьы изырго убри акәзар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, абызшәа аганахьала, аха уи иаԥсыуам ашколқәа рахь. Амодель ҿыц ҳәа шәара шәызҿу, уи ахарџьгьы ақәырӡтәхозар акәхап, уи ҳаԥхьаҟа ԥшӡала, аха уажәы иҳамоу аинструментқәа ҳхы иархәаны, аинтернет ҳхы иархәаны, даҽа мҩакы ылхны, ахәыҷқәа рызҿлымҳара ҳарԥшыр амуеи ҳара ҳахь, иаҳҳәап, уажәы YouTube рхы иархәаны аблогерцәа ирзыӡырҩуа рацәаҩыми, убас аԥсуа блогерцәа ҟалазҭгьы, ақәыԥшцәа аӡәык-ҩыџьак, ҳара ҳхәыҷқәа зызҿлымҳау, уи рацәаҩны азыӡырҩцәа рмоургьы, аха наҟ-наҟ. Абарҭ иҟоу иахьа мрыгәақәа, електронтә ресурсқәа ҳәа иҟоу зегьы жәаҳәарада иалагалатәуп абызшәа аганахьала, иара абызшәа ахаҭа, абри абызшәа анаҳҳәо, абри аԥсуа бызшәа инаԥшуа, ҳара ҳхаҭақәагьы абри абас традициак, абри ҽыԥсахрак ахьаҟам, реформак ахьаҟам, ҿыцрак алагалара ахьуадаҩу ҳәа, абра абас ҳахәаԥшуеит. Зны-зынлагьы убри азыҳәан ауп ацәажәара зыҟоу абызшәа абри ақыҭа, абри ақыҭагьы, ақыҭа шаҳбо сзеилкаауам сара, ақыҭагьы ацәгьоу аҽыԥсахрақәа ыҟоуп, иара абызшәа аганахьалагьы уигьы ахьысҳарақәагьы ахьаҳбо ыҟоуп, избанзар аинтернет зехьынџьара иҟоуп. Убри азыҳәан ишәҳәаз аидеиа даара ибзиоуп. Иахьа иҟоу аинформациатә хархәага, ацифратә хархәагақәа зегьы-зегьы абызшәа аганахьала, абызшәа убри ала ицәыргалатәуп. Сгәы иаанагоит, абызшәа аганахьала иҟоу аҳәынҭқарратә комитет ираҳауазар иадгылап ҳәа, убыс аидеиақәа ҟаҵатәуп, дара ахәыҷқәа рхала иалагалатәуп. Ԥсышәала бзианы ицәажәо ахәыҷқәа аканалқәа аадыртуа, дара абри иҭҵаатәуп, дара ззыхәаԥшуа, ззыӡырҩуа аконтентқәа. Ну, уи анализ ҟаҵаны аконтентқәа. Ус идеиаҵас ирыдыркылозар, убри ахаҭа хәыҷык иҭҵааны, нас иззыӡырҩуа ахәыҷқәа. Убри, нас абри абрахь, абри абызшәаҿы ԥынгылас иҟоу, абри абызшәа аганахьала информациа ироуа ахьынӡарацәоу, азхареи азымхареи. Ԥсышәала ацәажәара мацара акәӡам, ара ҳара уажәы хықәкыс, идҵас иҳамоу, ԥсышәала иаҳҳәо рҭбаалатәуп, атематика рҭбаалатәуп. Ԥсышәала аҵара ҳалацәажәозароуп, ԥсышәала аиуриспруденциа ҳалацәажәозароуп, ԥсышәала аекономика, ԥсышәала иара адунеи иаҿу акино, афильм ҿыцоума, ҽакоума, абарҭ зегьы-зегьы ахәыҷқәа акиностудиақәа иҭрыжьуа афильмқәа ирызҿлымҳауп, нас абарҭ ахәмаррақәа ирызҿлымҳауп акиностудиақәа. Убырҭ зегьы-зегьы урысшәала, убри азыҳәан ауп абри урысшәала ражәа ҳәа егьзыҭбаау дара, иззыӡырҩуа цәгьала ирацәаны. Ну, ҳара ҳаԥсҭазаараҿы аламала аԥсшәа ҳхы иаҳархәаӡом, усуми ишыҟоу, иаҳа-иаҳа абри имаҷхеит аҳәаа, аԥсуа бызшәа ҳхы иахьахархәо. Нас ихәыцӡом аԥсышәала. Ԥсышәала дызлахәыцуа, иарбан категориа дызлахәыцуа, абри акатегориа ала аинформациа иаҳамҭазар. Арҵаҩы ани атрадициатә системаҿы лусқәа лзырҭбааӡом. Даԥхьа дтәеит, насгьы абни акласс зегьы ишылҭахугьы аус лызруӡом, аӡә дцәажәон аурок иҳәанаҵы, егьырҭ хәыҷык уаҳа инеилалоуп. Абарҭ аинструментқәа цәгьала ицхыраагӡоуп аурок амҩаԥгараҿы. Лассы-лассы ус иҳаҳауеит, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аклассқәа арҵаҩы аусура ицәыуадаҩуп, насгьы абри апрограмма ашьҭыхра рцәыуадаҩхоит ҳәа. Аха ақыҭа школқәа, араионтә школқәа рҟны ахәыҷқәа ахьмаҷу, иаҳа рҵарадырра иаҳа иҳаракума, ишԥаҟоу, убри ҳалацәажәап. Сингапуртәи метод ҳҳәозар, атехнологиа ҵаракытә ҳҳәозар, аформат, 40 еиҵоу аҵаҩы дтәаӡам акласс аҿы. 40-ҩык иреиҳауп аҵаҩцәа классцыԥхьаӡа. Уа илылшоит арҵаҩы, Сингапуртәи аушьҭымҭацәа рхаҭабзиарақәа ангәарҭа, иреиҳаӡоу аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡалоуп актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ҳәа абри аҳәынҭқаррақәа анеиҿдырԥшы, аԥхьа изгылоу, нас аҳәынҭқар 40-ҩык лызтәазар, илылшоит арҵаҩы. Егьи ақыҭараҿы иаҳгозар, ихьысҳауп ахәыҷқәа уи аганахьалагьы. Уи, убригьы даара иҭҵаатәуп, ахәыҷқәа избан изхьысҳау. Аха аҵара аганахьала исҳәозар, сара аҵара аганахьала аҿыцрақәа арҵаҩцәа ирдыруазароуп, убри аганахьала абри азнагашьа, ахәыҷы интерес, ахәыҷы аусура иалагалара, аҵара акы, ари зны-зынла абри армариара рҳәоит аҭаацәагьы, изахьӡуи амариара, ари усуроуп, аиеи, ари усуроуп, ари ана арекламақәа, ароликқәа шҭырхуа еиԥш, уаха абри ижәны ишәышьҭалар, уаҵәы ишәыгханы шәгылоит ҳәа, ас аҵара, абри ашкол аҵара ауп, аха абри ааӡара аганахьалагьы уи социализациа ҳәа иоуп, абри ашкол даналгалак, илшарақәа, ишьцыларақәа зегьы ыҟазароуп, абри аусура, алеишәагьы уҳәа, абригьы аусура, аҵара шусуроу, ишџьабааугьы рдыруазароуп, аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы џьабаа мбаӡакәан аҵара узҵару, ҵара анышәҭоз аџьабаа шәымбаӡеи, иахьа уаха шәҟәышәымԥхьаӡоз, иара ауниверситет аҿоума, ашкол аҿгьоума. Ирмарианы ҳәа иҟаӡам акгьы, амала иҟаҵатәу ахәыҷы иара далагалатәуп апрактикатә хырхарҭа аҭаны, ани сара сцәажәо, иара 40 минуҭ дысзыӡырҩуа, нас 5 минуҭк дҵақәак иҭаны, еиликаама, еилимкаама, нас данааиуа, егьи аҩбатәи урок аҿы ҩыџьа-хҩык срызҵааны, егьырҭ аанханы, еилыркааз сзымдо, ирыҵаз сзымдо, абни апрограмма мацара ашықәс ихыркәшаны ахәыҷы ииҵаз, изышьҭыхыз, изышьҭымхыз гәамҭо саналагалак, иахьа еиҳараҩык атрадициатә система ишаҳҳәо еиԥш, убысҟан ахәыҷы класск аҿы даҵахазар, нас аҩбатәи класс аҿы изышьҭыхуама? Нас убри игәы хшәоит убри аҵара, ас ҳашколгьы иҭахым, ҳарҵаҩгьы иҭахым, аҭаацәагьы аниҭахым ыҟоуп, зны-зынла анидырцало. Убри азыҳәаноуп изаҳҳәо, са сакәӡам уи изҳәо, аҵарауаа дуқәа иахьа изырҳәо, убри азыҳәаноуп зона ближайшего развития, ҳахәыҷы иахьа илшо уаҵәы абас иплан ҟаҵаны, ипрограмма ҟаҵаны, личностно ориентированное обучение. Убри азыҳәаноуп изрылшаз, Сингапураа роума, афинцәа роума. Аҵара аминистр аԥшьгара ҿыцқәа. Аиеи. Ртәы жәдыруеит усгьы, ахәыҷбаҳча 2 шықәса инаркны ашкол ахь 7 шықәса зхыҵуа. Убри шәышԥазыҟоу, насгьы алҵшәа ҟалома? Алҵшәа зыҟамлои асистема, уи гәаанагара жәалагалаӡоуп макьана, избанзар, аҵара иазку азакәан проект шьҭа иҟаҵоуп, апарламент аҿгьы ирымоуп, сара усоуп ишыздыруа, убрагьы иарбоуп, нас, уи азакәан, абри адунеи зегьтәи азакәан, иақәшәо иоуп, азакәанқәа зегь универсалтә ҟазшьа рымоуп, нас уи ҳара ҳҷыдарақәа абызшәа аганахьала егьи, нас ҳара аҳәынҭқарра аинтересқәа ирықәшәо, иарбан ҳәынҭқаррала зегь ус иҟанаҵоит. Ҩышықәса инаркны хәышықәсанӡа хәыҷбаҳчаҿы дыҟоуп ахәыҷы. Анаҩсан абри аҭаацәа зегьы ижәдыруеит, хәышықәса рнаҩс абри шықәсык нхоит, ашкол ахь дыргарц иалагоит, фышықәса шихыҵуа, мамзаргьы хәбеи бжаки шихыҵуа. Ус закәанлаҵәҟьа ахәыҷы бжьшықәса анихыҵуа ауп ашкол ахь, актәи акласс ахь дахьугаша. Уажәы ишәҳәаз шәызҵаарагь сгәалашәоит, аха даҽа информациакгьы абыржәы аҵара аминистрраҿы ҳалацәажәон иахьа аколлегиаҿы ашколқәа рҿы азыҟаҵаратә классқәа абри хәышықәса, фышықәса. Аха уи ашколқәа зегь рҿы иҟаӡам, аха иҟалар уи еиҳараӡакгьы ҳара интересс иҳамоу, абри нас абызшәа аганахьала ҳалацәажәон уажәраанӡа шәареи ҳареи, аԥсуа бызшәа азыҟаҵаратә класс аҿы ԥсышәала ахәыҷы ирцәажәара. Ирцәажәара далаго ахәыҷы ацәажәара, нас актәи акласс аҿы даннеилак иаҳа арҵаҩы лусура мариахоит, убри азыҟаҵаратә классқәагьы уи абызшәа иацхраауеит. Ҩышықәса дхәыҷуп, абарҭ аԥсихологцәа, физиологцәагьы убыс рҳәоит, ахәыҷи ани хышықәса еимадазароуп ҳәа, иашаҵәҟьа шәҭахызар. Аха иҟоуп анацәа ирласны аусура ҭыҵра зҭаху. Иахьатәи анацәагьы иаҳа нас аҽакала рышьцыларақәа ыҟоуп, разнеишьақәа ыҟоуп. Ахәыҷы, уи аҭаацәа рзыҳәангьы ибзиоуп, ан аусура дцарц зҭаху, ус уи аганахьала ҳахәаԥшуазар, асоциалтә ҟазшьа змоугьы проблемакгьы аӡбоит, аха аҵара аганахьала абри асистема ҟалоит, ҩышықәса инаркны абри ахәыҷы, иара абызшәа аганахьала иаҳҳәап, ахәыҷбаҳча аԥсуа бызшәа аҵара ахьырҵо акәзаргьы, абри ацәажәара даналго егьи ахәыҷы еиҳа аԥсышәалагьы цхыраагӡа ӷәӷәахоит уи аганахьалагьы. Уажәы иаҳгәалаҳаршәап амчыбжь ахҭыс хадақәа, ҳара иалаҳкааит еиҳахра злаз ажәабжьқәа. Урыстәылатәи Афедерациа аҟны 64 регион инареиҳаны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Аԥсны аусеицзура иадгылоуп. 200 инареиҳаны ҳзеиԥш наплакқәа аус руеит, иҳәеит Владимир Путин Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи иареи реиԥылараҿы жьҭаарамза 5 рзы Шәача. Атауар еикәыршара акәзар, аизҳара иарҭәеит 73%. Иааидкыланы аҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа ахиҳәааит Путин. Бжьаниа иганахьала иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа мҽхакы ҭбаала аҿиара ишалагаз. Ахырхарҭақәа зегь рыла еинырнааланы имҩаԥысуеит аҿиара апроцесс. Уи акырӡа иацхраауеит аҳәынҭқаррақәа рзеиԥш социал-економикатәи, атәылахьчаратәи еизыҟазаашьақәа реизааигәатәра аус, иҳәеит Аԥсны Ахада. Уи аԥхьа жьҭаарамза 3 рзы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лаврови Аслан Бжьаниеи еиԥылеит Шәача. Аекономика, асоциалтә усхк, афымцамч уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ҳусеицзура, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рганахьала аусеицзурагьы убрахь иналаҵаны аҿиара бзиа амоуп. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амҽхак аԥхьаҟагьы иҳарҭбаалоит, иҳәеит Лавров аиԥылараҿы. Уи ҳара ҳзыҳәан иаҵанакуа рацәоуп адунеи аҿы имҩаԥысуа агеополитикатә хҭысқәа азгәаҭаны. Арҭ аиԥыларақәа ҳҳәынҭқарра азы хра злаз ракәны иҟоуп. Даҽазныкгьы идыршаҳаҭуеит ҳаимадарақәа қәҿиарала аҿиара ишаҿу, ҳхьыԥшымра ахьчараҿы адгылара шҳарҭо. Абасала ишьақәгылан амчыбжь, уажәазы абриаҟароуп. Иааиуа мҽышазы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.